Symudo pawb nawr? Oeddech chi gyd yn glywed fi? Ymraint i heno yw cael croesawu Bethan Gwanas yn westau arbennig i ni. Mae'n awdures boblogaidd a mae ni am ddathlu 2 achlysur, sef diwrnod y llyfr a diwrnod rhyngwladol y merched. Mae nifer o ffeithiau diddorol am Bethan ar y cyfryngau cymdeithasol a rhai dwi'n gwybod yn bersonol. Mae yn un o blant y 60au. Daeth i amlygrwydd yn sgil llwyddiant addasiad teledu o'i nofel am dîm rygbi merched am Dani. Hi ysgrifennodd hefyd y 2 gyfres gyntaf. Mae'n wyneb cyfarwydd ar y teledu ac wedi cyflwyno Byw yn yr Ardd, Tyfu Pobl a Gwanas i gyfara ar S4C. Dyma rai ffeithiau lle rydym ni'n 2 yn debyg. I ni'n 2 ferched ffarm, a tra'n ifanc roedd y 2 ohonom yn hoffi darllen, ac Enid Blyton oedd un o'n hoff awduron tra'n blant. Cafodd ei haddysg yn ysgol y Gader Dolgellau ac aeth ymlaen i raddio mewn Ffrangeg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Yn 1985 enillodd y goron yn Steddfod yr Urdd, pan oedd yn athrawes Saesneg gyda VSO yn Nigeria. Wedi 2 flynedd gyda Radio Cymru, aeth i Fangor i wneud cwrs ymarfer dysgu, ac yna dysgu Ffrangeg yn Ysgol Tryfan ac Ysgol Sir Thomas Jones Amlwch. Symudodd ymlaen i fod yn ddirprwy bennaeth gwersyll yr Urdd Glanllyn. Gallach ddychmygu fod llawer o hwyl yn y gwersyll yr adeg honno. Yna aeth i hyrwyddo llenyddiaeth i Gyngor Gwynedd. Yn 2003, fe aeth yn awdures llawn amser. Mae llawer o'i gweithiau wedi darlledu ar y radio ac ar y teledu. Ac yn sgil llwyddiant amdani, ysgrifennwyd drama lwyfan hefyd. A derbyniodd sgript Cymru, wobr datblygiad cynulleidfa ACU am waith trwy gyfrwng y Gymraeg. Enillodd Bethan wobr Tir na Nog ddwywaith am ffuglen gorau'r flwyddyn, sef Llinyn Trons a Sgôr. Dyfernir y wobr hon yn flynyddol gan Gyngor Llyfrau Cymru. Cyhoeddodd ei nofel Hi yw fy ffrind, cyrhaeddodd ei nofel Hi yw fy ffrind, yr rhestr fer ar gyfer llyfr y flwyddyn yn 2005. Hi oedd enillydd cyntaf wobr goffa T. Llew Jones yn 2013. Mae un o'i nofelau plant mwyaf poblogaidd, Pen Dafad, wedi ei chyfieithu i'r Saesneg dan yr enw Ramboi. Yng Ngorffennaf 2017, daeth yn olygydd prosiectau arbennig i oedolion ifanc gyda Gwas Gomer. Bu hefyd yn dysgu plant sut i ganwyo yng Nglanllyn, ac mae yn dipyn o giamster ar gefn beic. Fe ymunodd gyda Meryl, Einir a Elsie wrth feithio i maes yr Eisteddfod. A dwi'n dal yn gweud mae Bethan bwsiodd fi oddi ar y meic ar y bont, ond dwi'n credu mai wobl ges i. Mae hi wedi cyhoeddi dros 40 o lyfrau i blant, oedolion ifanc, oedolion a dysgwyr Cymraeg. Mae hi wrth ei bodd â chŵn, coginio a beicio, ac fe ddywed y deryn bach ei bod yn casau gwaith tŷ. Croeso arbennig felly i Bethan Gwanas Evans, ysbrydoli creadigrwydd ac ysgrifennu. Diolch o'r iawn Tegwyn, a nes i ddim dy goffwr di ar y beic na. Gathon ni lot o hwyl chwerthin, allech chi dychmygu ni'n beicio ar hyd llefydd digon anodd efo Canghennan taro ni o bob cyfeiriad, ond hwyl. Dwi eisiau dy gyweiriad i ar un peth, ynddo? Ddim fi sgwennodd drama lwyfan amdani, mae pawb yn meddwl na fi nath, ond ddim fi nath. Mi nes i wneud fersiwn, ond oedden nhw ddim yn hoffio. Felly, nath Dafydd Llywelyn
wneud y fersiwn lwyfan, achos o'n i yn brysur yn teithio gwmpas y byd efo'r lein, ac oedd gennau amser i sgwennu drafft arall. Felly, o'n i jyst eisiau cywiro hynna rhag omb o rhywun sy'n perthyn i Dafydd yn gwrando. Diolch, Bethan. Ia. Dwi wedi bod yn siarad efo'r criw yma blaen, pryd oedd hi, Tegwen? Wyt ti wedi bod dwywaith, Dani? Nath Gaenor dy gyweld i ryw bynawn gyda Merched y Wawr yn genedlaethol, a wedyn dwi'n credu mae da Merched y Wawr y Brystwyth oedd y criw bach ohono ni ryw noson arall yn ystod y Covid. Iawn, felly ychydig sydd wedi gweld y pwynt pwer, falle bod neb wedi... Dwi'n sicr ddim wedi gweld i, felly oedd hi ddim yn un o'r ddwy diwetha yn agos. Ffiw. Ond mae'n braf clywed ti yn mynd drwy pob peth dwi wedi gwneud, achos isgo dwi wedi dysgu pethau fanna. Mae rhywun yna anghofio yn deud, ydych chi wedi cyrraedd yr oed na? Do? Cofio dim. Beth bynnag. Ia, dwi eisiau ysbrydoli'ch creadigrwydd chi heno. Reit, ydych chi wedi cael eich miwtio, felly ydych chi'n methu'n ateb i, ond dwi'n cymryd bod chi'n bobl creadigol. Os ydych chi'n merched y wawr, ydych chi'n creu pethau. Os yna griw yma sy'n sgwennu'n barod? Dwi'n methu gweld eich enwa chi, mae'n gymaint o dudalennau. Oes yn sicr, mae ambell un mae Bethan sydd wedi cael cryn lwyddiant yn y gorffennol. Reit, wel, be dwi'n bwriadu wneud ydy, dwi'n mynd i ddangos pwynt pwer o fy ngyrfa a fy llyfrau. Yn y gobaith bydd hwnnw'n tanio rhywbeth yna chi, a wedyn dwi'n mynd i roi tasg trafod i chi mewn stafelloedd bychin, a wedyn dwi eisiau chi sgwennu pethau. Felly dwi'n gobeithio bod gennych chi bapur a beiro. Jyst i, na fo, gred, papur a beiro fanna. Dwi'n mynd disgwyl chi sgwennu byd hir, a sy'n rhaid i chi rannu beth ydych chi wedi sgwennu. Ond yr hein o chi sy'n fodlon rhannu, chfod, darllen yn uchel, rhyw ddarn bach, achos fanna mae'r hyd yn digwydd, dwi'n meddwl. Mae'n gweithdau sgwennu. Ella bod chi wedi sgwennu paragraff, a wedyn dyn ni'n gwrando na fo, a pan da chi'n cael ymateb bobl eraill, fanna mae'r hyd yn digwydd. Darllenwyr fel arfer, ond gwrandawyr fyddwch chi. Mae yna rhywbeth yn gallu digwydd. A wedyn falle fydd o'n rhaid rhyw hwb i chi i sgwennu mwy, neu os da chi'n sgwennu'n barod, mae yna ddeunydd stori fanna, neu portread, neu beth bynnag. Iawn, dyna'r syniad oce? A mae'n newch chi fwynhau'r trafod beth bynnag, dwi'n gwybod newch chi. Felly, ti di rhoi dy pwer i mi, do? Do. I rannu sgrin, reit. Mae rai mi egluro at yma hyn yn digwydd. Fel arfer, mae gennau iMac hyfryd mawr newydd sy'n gwneud bob dim a mae'n gyflym. Ond dath o'n sal y diwrnod o'r blaen a mae di mynd i'r sbyty, felly dwi'n bustachu efo rhyw hen laptop yn afol fan hyn. Ac yn gweddio bydd bob dim yn mynd yn iawn. Reit. Dwi'n clicio share. Ydych chi'n gallu gweld hwnna? Odyn. Ffiw. Iawn. A wedyn, leave meeting. Dwi'n eisiau leave meeting, gyro yma. Dwi'n trio gweld yr opsiwn... slideshow, dyma ni. Yes, come out. Slideshow. Start from first slide. Dyna fo. Perffaith, Bethan. Hallelujah. O'n i'n chwyrsu fyna. Reit. Sleid cyntaf, mae di y gwaith dwi wedi bod yn gwneud. Mae di symud braidd. Ond gan bo Tegwen ydi rhoi'n CV i chi. Dyna fo, da chi'n gwybod hwnna. Sgwennu nofel am ferched y chwarae rygbi, newidiodd bob dim. A dyma hi. Dyma'r ail glawr. Oedd y clawr cyntaf yn ennill am parchus. Mae hwn yn chydig bach yn rwd, dydy. A ydych chi'n cofio yn y dyddiau yna o gan S4C bres i farchnata ac oedd y llun yma o Ffion Davies ar gefn bysys traws Cambria a hefyd pan oedd hi mewn siop ddillad yng Nghaerdydd ddoth hi allan i Queen Street, dwi'n meddwl, ia? Ac yna fws oren a fe llun ohoni hi fel hyn yn mynd a'i blaen i. Dyw. Mae hwnna fatha oes arall, dydy. Beth bynnag, nes i ddim mwynhau sgwennu ar gyfer y teledu, achos pan ydych chi'n sgwennu nofel,
chi di'r bos. A does na'm cyllideb o ran, os dwi eisiau sgwennu bod yna 15 helicopter neu hofrennydd ond o fewn i'r benod, dwi'n gallu gwneud. Ond os ydych chi'n neud hynna ar gyfer S4C, ydych chi'n mewn trwbl achos do'n methu fforddio fo. A beth bynnag, llyfrau dwi yn caru. Felly, ia, sori am y sgwar, mae di mynd i'r lle anghywir. Beiwch y laptop ma. Ia, mae hwn, dwi wedi sgwennu bron i 100 y byn hyn. A wedyn, mae teledu'n tannu well, ond diolch wertha i fi. Pan ydych chi'n sgwennu nofel, ydych chi'n cael grant i sgwennu'r nofel os di'r wasg yn gwybod bod chi'n mynd i werthu. Dwi'n eitha saff, dyddi yma. A wedyn ydych chi'n cael rhwng 10% a 15% o bris y llyfr fel breindal, rhyw ddwywaith o flwyddyn. Felly, os di, enghraifft, os di, mae Gladiatrix y nofel newydd yn 9.99, felly yn y blynyddoedd cyntaf, so ni'n cael 99 ceiniog am bob llyfr oeddech chi'n brynu. A dwi'n digon o mathemategu di beithio allan mae'n di 15% o hynna, ond dros pint. Ond llyfrgelloedd, oeddech chi'n gwybod ynddo, bod tro oeddech chi'n benthyg o'r llyfrgell, bod awdur 5 ceiniog y llyfr oedd o stalwm, ond rwan mae o'n 13.9 ceiniog. Felly dyma i chi be ges i llynedd, o'n i'n gweld o'n ddifur, faint o weithiau yma oedd bob llyfr wedi cael ei fenthyg a i botyn i belwch. Di cael ei fenthyg 3,601 o weithiau sydd yn dipyn chwarae teg yn yr oes sydd ohoni. A wedyn, os da chi'n gweithio allan bod fi'n cael rhyw bron 14 ceiniog am bob benthyciad, iei! Diolch llyfrgelloedd, dwi'n caru chi. O ie. Yn arddull i, fel da chi'n gwybod, dwi'n sgwennu'n syml. O Tegwen yn ysgrifau i fel awdures boblogaidd. A dyna dwi. Os a neb byth rioed wedi ngalw'n y llenor Bethan Gwanas. Maen nhw'n dweud y llenor yng Ngharad Thomas, y llenor Mahanon Stefaros. Ond na, poblogaeth ydw i, fues i, a dyna fyddai dwi'n meddwl. Dwi'n mynd teip i fod yn llenor. A dyma chi pam, Ffrangeg nes i'n coleg, de, wel, mi ddwedodd Albert Camus yn Ffrangeg, ond na'n neud eich hynna. Mae gan y rhai sy'n sgwennu'n glir darllenwyr, mae gan y rhai sy'n sgwennu'n astrus neu'n aneglur sylwebyddion. Mae wir di. Os di chi angen rwy'n egluro be mae hwnna'n feddwl i chi, mae bobl am ryw reswm yn meddwl bod, sgwennu da. Ond ydy o, trafodrwn ar y diwedd. A Nathaniel Hawthorne, awdur o America, mae di marw ers talwm, ond nath o ddeud, easy reading is damn hard writing. Ac ydi mae o. Ond dwi wedi bod mewn sefyllfa lle oedd na werthwr llyfrau yn siarad efo rwy'n oedd yn darllen. Dwi'n mynd dall bod fi rownd y gornel. O ie, mae Bethan Gwanas mae heddiw yn arwyddo llyfrau. O na, dwi'n licio gwaith hi. Oedd hynna'n embarrassing i ddechrau. A wedyn, na, mae'n sgwennu'n rhy syml. O dyna fo, da chi'n methu plesio pawb. Un peth pan da chi'n awdur, da chi'n gorfod magu croen eliffant. Achos da chi byth, os a neb yn plesio pawb. Hyd yn oed Kate Roberts, mae yna rei oedd yn casau Kate Roberts, felly. Na fo, neu fi deimlo well. A wedyn, y sefyllfa sydd ohoni, maen nhw'n deud ydyn bod llai na hanner plant Cymru wan yn hoffi darllen. Mae hwnna'n torri'n halon ni. Ond mae lot o rheswm yn Gymraeg o lia bod llyfrau Cymraeg yn rhy anodd. Ac yn wahanol i Saesneg di, mae iaith lafar yn gallu bod wahanol iawn i'r iaith ysgrifenedig. Mae lot o bobl yn teimlo bod rhaid sgwennu'n fwy posh. Sy'n angen. A wedyn dwi'n cyfeirio at Simon Thirsk, y bardd, o Sybia Bloodaxe Books a fo sgwennodd Not Quite White, byw yn y Bala. Is i siop a Wemirion yn y Bala flynyddoedd yn ôl. Oedd llyfru ddysgwyr Blodwyn Jones yn, mae'n dal yn boblogaeth chwarae teg. A mae Gwyn yn dweud wrth Simon, Simon,
dyma Bethan Gwanas, awdures, llyfrau Blodwen Jones. O ie, medda fo. A dweud yn Saesneg nath o, achos oedd o'n digon hyderus ar y pryd. Mae o wan. Yes, you make us feel clever. Ac o'n i wedi dotio. Dyna pam dwi'n sgwennu. Dwi'n eisiau gwneud i bobl deimlo'n dwb. Dwi'n eisiau i bobl orfod sbio mewn geiriadur, ond i bai bych chi'n dysgu Cymraeg, i weld beth ystyr y gair yna. Dwi eisiau chi fwynhau'r llyfr, ymollwng i'r llyfr, a teimlo'n glyfar. A wedyn, George Orwell, na nilwch, dwi'n gwybod yn llynyddiaeth. Mi sgwennodd o ddeithawd, Why I Write, a rhestru rhesymau pan fod awduron y sgwennu. A dyma chi rein nhw. Egoistiaeth lwyr, y fi fawr, lle. Yr awydd i ymddangos yn glyfar, mae yna reid oes. I bobl siarad amdano chi, i gael eich cofio wedi chi farw, ie, mae hwnna'n un. Sgennau'n plant, a fi gennau ddim yn byd ond yn llyfrau fi di mapu sy'n de. Felly, ie. A hefyd, dwi'n cyfadda, dwi'n euog y hyn. I dalu nôl i'r oedolion bechodd chi'n blentyn. A hefyd yn oedolyn. So rhaid na chi'n gwingo fanna, meddwl, o ia, dwi wedi gwneud hynna. Neu, swn i licio'r gallu wneud hynna. Rhaid. Fan hyn fyddai'n sgwennu, o flaen fan hyn ydw i wan. Dyna'r iMac sydd wedi mynd i'r sbyty. Ydyn, dyma chi rei o'n llyfrau plant i. Ogan Aberystwyth ydy honna ar glawr Ceri Grafu. Ydyn, o ia, hwn, o ti sôn am hwn, Tegwen. Pen dafad oedd yr un gwreiddiol gath i droi yn ramboi. O beth sy'n eitha doniol am hwn ydy, os da chi'n cyhoeddi yn Saesneg, da chi'n cael advance. Ac yn advance i oedd 1000 o bunna am gyfieithu pen dafad i'r ramboi. Ond os o neb di clywed am ramboi, felly ar hyn o bryd mae'n dal arna i 735 pint i'r lolfa. Felly, os da chi'n gwybod o'n mwyn eisiau bargen am 2,95, please newch chi ddeitha nhw brynu ramboi. Mae yna long boxes yn rhywle yn y lolfa yna. Reit. O, rei plant bach. O, mae yna bleser i gael o wneud llyfrau plant bach chi. Cos fwy na dim, da chi'n creu stori a mae yna arlunydd proffesiynol yn dod â'ch syniadau chi'n fyw. Dwi'n gwirioni racs bob tro dwi'n gweld lluniau Janet Samuel. Gan o bont ar ddilais. Dwi rioed i chwarfod i, ond da ni di e-bostio lot. A wedyn, beth sy'n neis hefyd efo llyfrau plant ydy, da chi'n cael mynd i ysgolion, a da chi'n cael dod ar llyfrau yma'n fyw. Er enghraifft, dwi yn un o ysgolion Abertawe fan hyn, a mae yna sôn am chwydd bysgodyn, neu pysgodyn pwff, da chi'n gwybod, puff o fish, a da ni gyd yn wared un o heini fan hyn. Lot o hwyl. A wedyn, mewn ysgol rhwng Rhuthun a Dimbech, o'n i'n gofyn i'r plant, rei, lle ti eisiau fi fynd â cadi nesa ar ôl y llyfr cyntaf? A mae hwn, Taylor, yn dweud, dinosaurs, mynd at y dinosaurs. Na ni, gret, ond isio sgwennu am deinosoriaid fel mae'n digwydd. Ond beth sy'n digwydd yn y stori? Mae dinosaur yn bita hi. Oce, ond mae Cadi wedi marw wedyn, felly dyna ddiwedd y stori. Na, mae'n oce, medda fo. Mae hi'n dod allan yn ei pwfo. Felly, allech chi ddychmygu'r dosbarth i gyd yn ffrwydro chwerthin, ond nes i sylweddoli, mae yna rhywbeth yn fanna. Nes i ofyn i'r athrawes, ydych chi'n neud y system dreulio yn yr oed yma? Wel, ydan. Felly, yn y llyfr, mae gennych chi ddarlun map o du mewn deinosor a'r system dreulio. Yr un, rhaid diweddara, Cadi ar gwrachod. Mae brawd bach Cadi'n troi'n llyffant, gysi lot o hwyl fo hwnna. A wedyn, dwi hefyd yn sgwennu'r arddegau. A rhai mi gyfadda, nhw ydy'n hoff ddarllenwyr i. A oherwydd bod fi'n dal yn tua 15 yn fy mhen, mae yna theori'n does, mae yna oedran i bawb pan oeddech chi hapusa. Felly chi holi'ch hunan. Pryd oeddech chi hapusa? Yn eich ugeiniau? Y blentyn bach? Yn eich arddegau? Mae lot o bobl gatho nhw ddim arddegau hapus. Ond mi ges i.
Cos oedd y byd mawr o'n mlaen ni ac oedd bob dim yn gynhyrfus. A hefyd, mae'r arddegau ar y cyfan yn hoffi'n steili. Wel, ar wahân i un hogan yn pa ysgol oedd hi, dwi'n cofio. Nath i ddeitha i ddigon plaen bod hi'n mylicio'n arddu lli. O'n i'n deud bod isio croen elephant. Oedden, ond i'r gyfres ddwytha nes i arddegau, y llywodraeth, digwyr, lawr yn y Senedd na, ar nhw ddeud bod isio Hunger Games Cymraeg. Dwi'n bod da chi'n gwybod am yr Hunger Games, ond mae'n bestseller dros y byd i gyd. A di troi'n ffilmio felly. Felly oedd trio creu Hunger Games Cymraeg yn, dim pwysau. Ond ges i'r syniad ma am Efa. A wedyn, dyma'r rhestr fer y cloria. Pa un fysa chi wedi mynd amdano fo? Oedd yr un dyn apelio, o'n i'n misio'r un efo'r llygyd, mae gen i ormod o lyfrau efo llygyd. Ys i am yr un gwyn yn y diwedd, mae o'n edrych yn drawiadol ar y shelf. A wedyn mae gennych chi'r ail un a'r trydydd un. Rhaid mi ddweud, 3 blynedd gymoedd i fi wneud y 2 nofel na, ac gwaith caled, ond lot o hwyl. Wedyn a sôn am Gloria, dyn ni ofyn wedyn, ydy'r clawr yn bwysig i chi? Ydy o'n neud gwahaniaeth os ydych chi'n prynu'r llyfr neu beidio? I mi, clywed rwy'n yn canmol neu darllen am rwy'n yn canmol. Bendant dyna sy'n gweithio i fi. Dwi'n bomio drwy hyn gyda llaw, cos dwi eisiau rhoi amser i chi sgwennu dydw. Wedyn, hon di'n ngwerthwr gorau fi, Bywyd Blodwen Jones. A ni feddwl am wneud sioe Blodwen, Sian James a fi, ond nath hwnna'n gweithio chwaith. Chi'n gweld, dydy bob dim ddim yn gweithio. A dwi ddigon o gonest i ddweud hynny. Ydym yna Gloria newydd i'r dywan, felly dyma'r fersiwn newydd. Neis de? Gan yr arlunydd Brett Brecon. A hwnna di'r ail un, a hwnna di'r trydydd un. Mae mam yn hoffi llyfrau Blodwen, achos maen nhw fwy parchus na lot o llyfrau eraill i'r gyfer oedolion. A dyma chi'n arall gyfer oedolion. Mae hwn yn mynd o dda, a dyma mi efo grŵp Zoom fel chi, efo criw o ddysgwyr. A'i gyfeirio nôl yn hwn eto. Sôn am Gloria, oeddwn ni eisiau clawr ar gyfer merch y gwyllt. Ond sgwennu gwrach y gwyllt, 2 flynedd ar 15 ynghynt, ar wan oedd eisiau clawr i'r ail un. Wel, o'n i chwilio am math o beth o'n eisiau fatha rhywbeth i wneud fo grechod. A eisiau merched y wawr glan Twymyn, a nhw ar ei ddewis hwn. A dwi'n meddwl bod nhw wedi dewis yn gywir. Dych chi? Cos pan ydych chi'n dychmygu hwnna ar shelf, mae'n neidio allan arna chi, dydy. Felly, diolch. Dwi'n yn gwybod os oes rhywun y glan Twymyn yma enw, ond diolch. Ydyn, ia. Lot fawr o sgwennu yn gatharsis, dydy. Os dwi'n teimlo'n flin am rhywbeth, dwi'n sgwennu a dwi'n teimlo'n well. A does genna i mor clustog yma, ond os welai un, dwi eisiau brynu fo. Ie, dwi'n gwybod, mae'n ofnadw, ond fel mae'n hiwmor i, iawn. Ydyn, ia. Tegon y sôn am hwn. Hiw fy ffrind, hi oedd fy ffrind. Rei, mae pawb yn sgwennu mewn ffordd wahanol. Mae Caryn Lewis, mae'n meddwl a meddwl a meddwl am fisoedd. A rwsyd, mae'n mor lwcus, mae'n gallu just sgwennu fo gyd. Mae'n pythefnos fwy neu lai. Sgwennu nofel mewn pythefnos, mae hynna just, tra dwi'n cymryd blynyddoedd. Chos mae'n arddull un wahanol. Felly mae Carol, dych chi'n gweld, wedi cynllunio popeth ymlaen llaw. Bron popeth. Pan dwi wedi cynllunio ymlaen llaw, dwi'n sgwennu'n fwy effeithiol. Ond, dio ddim yn gymaint o hwyl. Ac efo Hiw fy ffrind, er enghraifft, o'n i'n gwybod bod fi eisiau sgwennu am 2 ffrind gwahanol. A o'n i'n gwybod sy'n rhywun yn marw yn y diwedd, achos dwi'n licio lladd bobl. Ond o'n i'n gwybod sut na be. Ond os da chi jyst yn sgwennu a dilyn eich trwyn, mae'n cymryd lot mwy amser achos da chi'n gwneud lot o gamgymeriadau. Ond fel ddedodd Robert Frost, os na ydych chi fel yr awdur yn crio, fydd y darllenydd yn crio. Os na yna surprise yn yr darllenydd, da chi'n gweld beth dwi'n feddwl? Felly, pan da chi'n sgwennu yn y deill yna, da chi'n meddwl, felly dyna beth mae'n neud. Dyna beth sy'n digwydd. Wedyn, mae'n fwy o hwyl, ond llai effeithiol, mae'n cymryd amser. A wedyn, ma'ch golygydd chi'n bwysig,
A dyma Mari Emlyn yn ngolygu ddi ar gyfer Merch y Gwyllt. Yn corfod yn Porthmadog i fynd dros y nodiadau. Hwyl garw. O'n i'n lansio llyfr mewn pandemig, felly dyma fi mewn leibau ar y Gerneddwen. Mae'r Gerneddwen ydy'r darn hir fflat na rhwng Rhydymain a Llanuwchlyn. Oedd Gwyn a Wemirion wedi gweithio allan, ond chi'n cael mynd 5.5 milltir neu beth. Ac os oedd o'n mynd fel o Bala, a fi'n mynd fel o lle o'n i'n byw, oedd y leibau marwl yn canol. O hynna'n hwyl. A dyma beth i lansiad arferol. Efo Haf Llywelyn o Sian James. Pan o'n i lot tynuach, god. Ai ar ddiet rhywbryd. A wedyn dwi wedi cyfieithu ac addasu rhai llyfrau, ond dwi'n mynd yn aml, achos dwi'n meddwl bod yna ormod o addasiadau yn boddi'r farchnad a mae'r llyfrau Cymraeg gwreiddiol yn mynd ar goll. Allen ni drafod hynna wedyn. A wedyn, nid hon ydy'r nofel ddiweddaraf, ond dyma pryd nes i'r pwynt yma ac o'n i'n methu addasu fo am bod y Mac yn sbyty. Prawf Mawrth, dyma sydd ddechreuodd y nofel. Yn neithi nath y llyfr yma, Ceri di henwi. Mae'n neud tatŵs yn balas, da chi eisiau tatŵ. Ai drwy hwn y sydyn, rhag ofn. Ia, stori rhy hir. O, dwi'n bo chwaith. Oce, rhag ofn bod fi'n pechu rwy'n de. Tuff. Y ffordd oedd y nofel yma'n cael ei chreu gan wasg y bwthyn, oedd hi'n gorfod mynd am farn darllenydd cudd. Felly, os di'r darllenydd cudd allan yn eich mysg chi heno, dwi'n mynd dal dig, ond dyma be oedd yr adroddiad. Felly, dyfyniadau o'r adroddiad i hyn. Felly, unrhyw un sy'n ysig gwybod sut dim, dwi'n edrych ar y byd, dwi'n lygu ci, mae'n canmol i raddau i ddechrau. Ond, rhaid caru cwn i werthfawrogi'r nofel, ac felly mae hyn yn cyfyngu ar ei chynulleidfa. Oce? A mae angen chwynnu. Sawl gwaith y cyfeirir at Mawrth yn llyfu llaw a'i ysfau frathu. Wel, os oes da chi'n nabo cwn, a rhai sy'n licio llyfu, maen nhw'n... Da chi'n gwybod? A bod o eisiau wagio'i bledren. Wel, os da chi'n gi mewn tŷ, mae hynna reit bwysig. Dwi'n mwyn dall gorddefnydd o'r gair pheromonau. Dio ddim yn air drwg. Pheromones, y glan sydd gennych chi sy'n... Wel, yr ocla, da ni gyd efo'r ocla bach personol yn hynny. A fel mae cwn yn aroglu hynny, fel a oeddwn ni ystalwm, mae'n siwr. A wrach dwi'n meddwl sa'n neud lles i ni tason ni yn oglion hynny'n fwy. Dechrau, sa'n a lai o bobl yn prodi'r person anghywir. Moving swiftly on. Ia, dylid hebgwr cyfeirio eto toffter cwn i'r oglu dŵr o baw cwn eraill. Wel, dyna di Facebook cwn de. Honno'n un o'n hoff linella fi'n y llyfr. A hwn dyn fi chwerthu'n disgrifiadau manwl ansawdd baw ci yn rhoi dim boddhad i'r darllen. Do'n i'm yn teimlo bod fi wedi disgrifio baw ci'n fanwl, ond dyna fo. Mae yna rei bobl yn fwy sensitif neu gilydd. Oedd un hwn, sori os da chi'n berson sensitif, ond oedd hi ddim yn hoffi'r gair ceilliau. Mae'r gair yn ymddangos gyntaf ar dudalen 10 yn cael ei ailadrodd yn aml, ond ar dudalen 69 mae'n ymddangos 8 gwaith o fewn deunaw llinell. Mae'r ci'n cael ei sbaddu. Felly o'na reswm. Nes i wneud y newidiadau, dwi'n meddwl bod fi wedi newid un ceilliau yn nhw, a bod fi wedi torri un disgrifiad baw ci. Ond, chi'n gwybod? Lot o hwyl, a mi ddoth y llyfr allan, a mi oedd o'n lwyddodd. Mae di gwerthu dda. Problem wedyn oedd y clawr. A i llun go iawn o'r ci hardd yma, neu un mwy digidol fel la. Nes i ofyn barn lot o bobl. Ffermwyr, bron i gyd yn mynd am y llun go iawn. Pawb arall ddim. Felly, gyda llaw, ie, o lyfr bach fel hyn, ddoth y syniad. Ac o'r dyma nghi fi, y diweddar del, hi ar un ysbrydoli fi. Dyma hi, sori, ie. Pan oedd hi'n hun, a'i ffrind bach yn dod i gweld hi. Ond dyma'r llyfr, fel oedd o'n diwedd. A maen nhw wedi gofyn am ddilyniant i prawf Mawrth. Gawn ni weld, gawn ni weld.
O ia, gas i adolygiadau da. Dwi'n chaff pan dwi'n cael adolygiad. Lle mae'n dweud fan hyn, dwch. O, na ni. Dyma brofi dawn yr awdur, nid yn unig i ddeud stori, ond i gymysgu'r dwys ar doniol. Yn wir mor daclus, fel nad oes modd canfod dechrau un y diwedd y llall. Meg Eli sgwennydd hwn, felly diolch Meg. A oedd ddim cweith crio yn y diwedd, ond oedd hi'n dweud, roedd yr ysfau grio yno. Cos mae lot o bobl yn dweud, dwi eisiau darllen y llyfr ci, ond ydy'r ci'n marw yn y diwedd? Hynny yw, does the dog die? Yndi. OK? Da chi wedi cael rhybydd. Fel o'n i'n dweud, dwi'n licio lladd yng nghymeriadau. Wedyn y lefel nesaf sydd allan yn barod ar gyfer oedolion ifanc yn oes Celtiaid a Rhufeiniaid. O'n i wedi meddwl, na i ddangos i chi wedyn. Ond moving swiftly on, achos mae amser yn mynd. Dwi'n cael ysbrydoliaeth o brofiad bywyd, sgyrsiau, gwrando ar bobl, hanes, gweld llun, enghraifft. Dyma chi lun dwi'n ei hoffi. Coeden ydy hi, ond chi'n gallu meddwl, siw bod rhan fwyaf chi'n gweld rwy'n yn dawnsio fan'na. Felly pam bod y goeden yn dawnsio? Be di'r stori? Dwi'n gobeithio bod eich meddyliau chi'n byrlymu fan'na, bod chi'n holi'ch gilydd. Felly dwi'n mynd i orffen ym PowerPoint fan, dwi'n meddwl, ond dw. Click to exit. Na fo, a o ddim leave meeting. Dwi wedi stopio rannu wan do? Na, mae'n dal yn rannu ar hyn o bryd. O, ma ni. Dwi'n gallu ffeindio fe'r laptop. Gwych. Dyna ni. Helo, dyna ni'n gweld chi to. Hwn oedd y llyfr newydd, Gladiatrix. Mae'n iawn ar gyfer oedolion hefyd. Pidych yn phoeni, mae'n gwerthu rei da. Ac eisiau noson wych yng Nghaergybi, wrthos diwetha, oedden nhw wedi paratoi bwyd ys ar Rhufeiniaid yn bita ar y pryd. Felly, chlo, o lewydd a... Oedd y crisps falle ddim yn addas, ond... O, gret. Syniad da os da chi eisiau gwneud noson wahanol. Felly, dwi'n mynd i gael ngheg o'n. O, dwi'n gweld neges gan yr eryd. Mae ochr chwith y sleidiau ar goll. Oes na esboniad? Oes na. Fi er i drio newid o ar y laptop ma a nath o just drysu fan llwyr. Okay? Ar y Mac iawn, sa'n nhw'n lle iawn. Gobeithio bod hynna'n di amharu yn chi. Sori, mae Tegwen wedi egluro. Diolch Tegwen. Reit. So ni licio wan de, rhoi tasg i chi. Dych chi gyd yn barod am dasg? Tegwen, dwi ddim yn gallu rhoi nhw mewn stafelloedd. Di'r opsiwn ddim yna. Wyt ti'n gallu? Breakout rooms. Yna nhw, cos di'r opsiwn na ddim gyda i. Reit. Reit, ti'n mynd i gorfod wneud y sums fan. Os da ni roi rhyw dair neu bedair i bob stafell, faint o stafelloedd sydd angen? Mae yna 81 ohono ni ma, neu 61. 61 ar ni wedi bod... Mae pobl yn mynd y dod lot yn nhw. Fi'n credu bod y we ddim yn gweithio'n wych yn nhw. Oce, dyda bod yna rhyw 80? 60 fi'n credu ar hyn o 60. bryd mae'n nawr, ie. Oce, sgen ti... Mae Ceri yn fanna, mae hi'n gorau neud hyn efo dysgwyr, Ceri Jones. Ti'n gallu neud sums? Neith o'n neud i hun, neith ddim. Ych chi'n fod Ar gweud Zoom sawl ynde? ystafell? Sech chi jyst yn gosod rhif yna a gweld faint o bobl sydd Oce. yna. Fedrwch chi newid o wedyn i fyny neu lawr. So, os rwy'n 11 o stafelloedd i ddechrau, te, fe? Rhywbeth fel la. A wyt ti'n moyn fi roi nhw mewn beth yw'r dasg cyn bod fi'n rhoi pobl mewn? Reit, be dwi eisiau chi wneud ydy, yn aml iawn mae atgofion yn help o sgwennu. Dwi eisiau chi fynd nôl, swn i'n gallu deud 5 oed, 8 oed, ond dwi'n mynd i ddewis 15 oed. Jyst yn bod fi wedi mwynhau'r arddegau, dwi'n mynd i fod yn hunanol a wneud i chi fynd nôl i'ch arddegau. Felly, pan oeddech chi'n 15 oed, be sy'n dod i'r meddwl pan ydych chi'n meddwl, be ydych chi'n cofio'i arogli am 15 oed? Be ydych chi'n cofio'i gyffwrdd am 15 oed? Be ydych chi'n cofio'i... Felly, ie, y 5 synwyr. Felly, clywed,
gweld, blasu, cyffwrdd. Be dwi di anghofio? O na 5 synwyr. Wel, y 5, da chi'n gwybod beth dwi'n feddwl. Dwi eisiau chi drafod am ryw, rwy'n 10 munud ddim yn ddigon, ond rwy'n i 20 munud i chi, i drafod eich atgofion am 15 oed. Da chi'n hapus o fyna? Gai fawd i fyny gan ambell un? Gret. Iawn, gyd i roi nhw mewn stafelloedd. Ydyn ni 8 munud ta. Felly, gath pawb faint o sgwrs? Do, Do? diolch. Nath yn criw ni ddweud. Fysa, ydych chi angen mwy o amser yn hynna? Allwch chi wneud hynna? Ydych chi angen gallwch? Allwch chi wneud noson o hyn? Bobl mewn grwpiau bach yn trafod atgofion y 5 synwyr yn yr oed yr arddegau, neu allai bod 10 oed, neu 5 oed yn agor atgofion gwahanol. Ond efo'n criw ni, o'n i'n licio Janet o Lunden yn cofio arogl Old Spice efo'r boi cyntaf i gwtio. Neu gael cwtch gyda. Gan i'n meddwl, y syth, pan mae gennych chi fanylun bach fel la, yr arogl Old Spice, mae'n agor lluniau ac emosiynau na chi di. Ydych chi'n cofio cael eich cwtch cyntaf? Sydd arogl, oedd arnyn nhw. A beth o, lle bych chi pan ydych chi'n sgwennu, lle jyst yn dweud, dwi'n cofio nghwtch cyntaf. Dwi'n cofio'r arogl Old Spice. Mae zoomio mewn ar y manylion na yn dod â rhywbeth yn fyw dydy. A wedyn, be ar ni? O ia, o Janet hefyd yn cofio blasu cwrwm y tro gyntaf. Wel, mae hynna'n dod ag atgofion. Chi blasu alcohol am y tro cyntaf. So chi'n gallu sgwennu darn da am hwnna, bysach. A wedyn, o Ceri'n cofio arogl llaeth wedi troi drosodd yn y garafan. Pan oeddech chi'n mynd i Ffrainc, dwi'n cofio'n iawn, ia. A'r drewdod. Y feddwl. Lle gathoch chi, dwi'n siŵr bod chi wedi cael lot o bethau felly. Baby Siam, dwi si. Baby Siam, ia. Hei, oce, sgenna ni mond 10 munud i fynd, ond dwi'n meddwl 5 munud bach o'n de. Papur y beiro, o'r atgofion nath gydio rhywbeth yna chi, neu gathoch chi ddim amser i'w rhannu, sgwennwch ddarn am yr atgofion yna. So, dim ond gorau bod yn hynna'n gofiannol. Dwi eisiau chi sgwennu fo yn y presennol. Enghraifft, os ydych chi'n mynd am yr Old Spice, mae'r arogl Old Spice yn gryf neu rhywbeth felly. So, mae, iawn, yn y presennol, os ydych chi'n neud yn y presennol, mae'n dod o fo'n fyw. Felly, mae'n digwydd i rywun, allan ddim chi, rywun arall, ond dwi eisiau chi ddechrau sgwennu, wedi'ch ysbrydoli gan yr atgof. Felly, newn ni miwtio pawb, ia? A dwi'n gallu gweld os da chi ddim yn sgwennu. Sut mae'n rhaid chi rannu beth ydych chi'n neud, just sgwennwch.
Munud arall i chi. Ych chi orffen eich brawddeg wan? Neu ych chi wastad mynd nôl eto fo wedyn? Creu nofel yna fo dros y misoedd nesa? Felly, da chi'n gwybod beth dwi'n mynd i ofyn wan, dydych? Oes na rwy'n dewr yn fodlon rhannu be maen nhw wedi sgwennu? Allwch chi roi llaw fyny neu adfiwtio'ch hun? Cos os na sa rwy'n yn gwirfoddoli, dwi'n mynd i bigo rwy'n. O, ma' na law fyny fan hyn. O, lleth chi. Lleth y llaw na wan. O, Angharad. Angharad BT. Reit, da chi'n glywed i? Odyn, Ydyn? OK. Wel, dechrau fo arogl Old Spice yn fasgoffa i o yn nhad wedi ddo siafio, a sgofio'n melys iawn o'n i wrth y modd o'n i'n dotias yn had. Wedyn, ymlaen i hyn, o dad yn blismon, ac oedden ni'n byw gyferbyn a pictwrs, oedden ni'n swyddfa'r heddlu gyferbyn a pictwrs yn Amlwch. A finna, fanna ges i'n nghwtsh cynta, 13. A mi gath yn had i alw i mewn a bod na ryw fechgyn yn cwffio. Wedyn, o rhaid i mi rwan guddio rhwng y seddi, a gofn i'n had yng ngweld i efo bachgen. Do'n i mi fod yna efo bachgen o gwbl. Dyna dwi wedi sgwennu. Ydych chi ddarllen beth ydych chi wedi sgwennu? O, dwi wedi ddeud o, ond O, ia, do? dyna be nes i sgwennu. O, A o'ch chi'n dall be o'n i ddeud? Oedden. O, mae Ych chi? hwnna'n atgof. Mae hwnna werth gweithio yn yma, di. Wel, dwi'n ddim. Be di'r frawddeg gyntaf ti wedi sgwennu? Wel, arogl Old Spice yn fasgoffa'n had. O, na fo, reit. Wedi iddo fo siafio, ia. Na fo. Ia. Nes ti fwynhau neu hynna, do? Do, mi nes i ma wedi dod asgofion yn ôl i mi. Do. Dyna beth i lot o hyn. Mae lot o'n fo'n therapi. A just o ail fyw pethau chi'n meddwl bod chi wedi anghofio. Ia, ia. O, diolch. Felly, Iawn. Oes na rwy'n arall? Fe gennym ni amser am ryw... Rwy'n mae neud Elin yn hapus. Elinor, gont Elinor. O, dwi yn sgwennu'n hunan gofiant ar hyn o bryd, felly mae hwn yn therapi. Sori, allan help, mae gennau lais. Cer bellach nôl o'r... Dwi wedi symud yn ôl. Okay. Mae hi'n 1966 a dwi'n llawn o hyder am ym mhresennol am dyfodol. Dwi'n gorwedd yn fy llofft, gwrando ar y Beatles ar Radio Luxembourg un mi nos. Dwi'n pacio bag bach i fynd am fy wyliau tramor cynta, efo ewythr a'i grŵp o blant yn ei arddegau o'i ysgol. Pwy sydd wedi clywed am Wlad Belg? Brwsel, Bruges, Gent ac yn y blaen. Dyn ni ar y fferi i Zeebrugge, wel am hwyl, efo tywydd braf ond teimlo'n sal. Ar ôl cyrraedd, rhaid cael ein pryd cyntaf, pomfrit mewn cones, fel dyn ni'n bwyta hufen i adre. O, da iawn. Ys ti sgwennu lot, chwarae teg? Wel, o'n i di anghofio bod peth yma pomfrit mewn cones. Dwi'n siŵr bod sawl un arall. Dyn nhw'n dal i wneud pomfrit mewn cones? Dwi'n yn siŵr, dwi heb fod yn nes dipyn. O, difyr. Darllen dy ddwy frawddeg gyntaf eto.
Mae hi'n 1966 a dwi'n llawn o hyder am fy mhresennol am dyfodol. Dwi'n gorwedd yn fy llofft yn gwrando ar y Beatles ar Radio Luxembourg un mi nos. Gret. Ti'n bwys y fewn yma, so ti'n gallu cofio can benodol? O ie, wrth gwrs. Manylion. O'n i'n meddwl bod gynna i ddigon o amser i ffidlan hwan, ond diolch yn fawr iawn am hynna. Gret. Ie. Pan ti'n ffidlan rhoi dy manylion i fewn, a dych chi'n wastad yn gorfod deud y gwir. Pwy sydd i ddeud na ddim gwrando ar Lucy in the Sky with Diamonds a ddech chi bod? Ond mae just enwi can neu math o fiwsig yn gwneud rhywbeth. Gret oedd yna. Edrych ymlaen fod yn hynna gofiant. Diolch yn fawr iawn. Reit, rwy'n arall. So law i fyny. Gore, o gore. Lynn. Fel siaradwr ail iaith, dwi'n gwrtho fy hunan i bod yn ddewr. Gwych. Felly, dwi ar draeth prestatyn. Dwi'n arogli hallt y môr ar ôl storm gwyllt neithiwr. Mae cyffordd y tywod yn wlyb, garw, nid yn gain a meddal. Tomenni gwymon yn frown a di. Dwi'n gwrando a fy nhraed dros y cerrig yn crynsian. Mae ystod eang o liwiau yn y cerrig, yn loyw gyda chyffwrdd y tonau sydd ar drai nawr. Mae'n mynd â fy hapusrwydd i'r gorwel. Wow. Mae Lynn yn arbennig o dda am ysgrifennu'n greadigol. Chwarae teg Lynn, Lynn wedi ennill sawl gwobr gyda Merched Wawr dros y blynyddoedd. A ni'n browd iawn o bobl fel Lynn. O, diolch. Dydy hwnna'n anhygoel bod rwy'n sydd wedi dysgu Cymraeg yn sgwennu'n well na ni? Na. Dwi'n hoffi sgwennu. Oedd hwnna, Lynn, neud i ddarllen o eto, a neud pawb miwtio, achos o'na rwy'n yn pysychu rhywle. Darllen o eto. O, gara. A neud i newid hallt i halen. Yn yr achos yma, halen ydy'r gair neud hallt. Halen, diolch. Halen. Reit. Dwi ar draeth prestatyn. Dwi'n arogli halen y môr ar ôl storm gwyllt neithiwr. Mae cyffordd y tywod yn wlyb, garw, nid yn gain a meddal. Tomenni gwymon yn frown a di. Dwi'n gwrando a fy nhraed yn crynsian dros y cerrig. Mae ystod eang o liwiau yn y cerrig, yn loyw gyda chyffordd y tonau sydd ar drai nawr. Mae'n mynd â fy hapusrwydd i'r gorwel. Och! Mae hyn dod yn well yr ail dron, di. O! Mae hwnna'n orffenedig, dydi? Mae fel llen meicro. Ond sy'n gallu bod yn ddechrau rhywbeth hirach, wrth gwrs. O, neu. Dwi'n gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau gwrando ar hynna, wan. Swn i'n licio gwrando ar hwyr chi. Mi oedd y synhwyrau i gyd yna hefyd yn doedden. Be oedd hi'n glywed, be oedd hi'n deimlo, yr halen oedd hi'n blasu. Mae wedi cynnwys y synhwyrau i gyd mewn chydig brawddegau. Gwych. Clyfar iawn. Wel, os ydych chi eisiau gorffen ar amser fwy neu lai, mae'n 2 funud wedi. Fyny chi, ond si eisiau ni glywed un arall? Be ti'n meddwl, Tegwen? Hamlai, pwy sy'n hapus i rhoi un bach arall? Ola. A mae'n siŵr mae'n bwysau fan dos. Oh, follow that. Peidiwch â bod o. Dych chi'n Merched y Wawr. Mererid yn hapus. Ewch amdani, Mererid, os gallwch chi dad fideo gynta. Yn miwt. Dyn ni'n clywed chi, Mererid. Na ni, perffaith, Mererid. Dyma'r gerddorfa'n dechrau'n dawel. Dyma'r un fflwt yn canu ar ei ben ei hun. Wedyn, dyma gweddill o'r offerynnau chwyd yn y muno, ac fe gynnwys yr adran bres yn dawel ar y dechrau i'r rydyn. Ymhen ychydig funudau, roedd y llinynau yn dilyn y rhydyn a sy'r neuaf gyfan ddamsio gyda'i gilydd. Mae'r sain yn diesbedain drwy'r coff. Profiad, o pan o'n i'n ifanc, o'n i'n canu mewn cerddoriaeth ieuenctid, ac roedd e'n brofiad oedd yn
Oedd e'n dwy'n y synhwyrau i gyd. Wel, oedd y sain ddim yn wych, oedden ni gyd yn gorau mynd, Oedd na air fanna cyn y sain yn dias Bedain, ond o rhywbeth yn swnio fatha ponsio. Be oedd y frawddeg yna? Sain yn diasbedau'n dref corff. Na, cyn honna, y frawddeg cyn honna. Neuad gyfan i dawnsio gyda'i gilydd. Ni y dawnsio, ddo, sori. O'n i'n bod chi wedi dweud ponsio. Neuad gyfan yn dawnsio gyda'i gilydd, a'r sain yn dias Bedain. Mae'r dewis o'r geiriau yna a'r sain yn dias Bedain, da chi'n clywed yn mynd... Waw. Yeah. Hyfryd. Roedd hi'n brofiad, oedd hi'n brofiad emosiynol braidd. Ond na ddacra. Na, ddim yn gyhoeddus, na. Yn bwysau goes, da chi ddim yn can. Da chi ddim yn trio, ond gan i'r ffigur, yn aml. Ni ddim yn cerddorfa. Da chi'n gorfod edrych ar yr arweinydd drwy'r amser, tyfu. Rei, y teimlad dwi yn gael wan ydy cynfigen. Mae'n brofiad unigryw. Os ydych chi'n gael, mae'n anodd iawn i ddisgrifio. Ond mae'ch corff chi gyd yn rhan o'r rhythm a'r sain. Braf. Dwi'n siŵr bod rhai bobl yn gael am yn cor, dydyn. Dwi'n gwybod bod yn had. Ond mae o'n perthyn i'r cor agorad, gwrs, cor agorad arall. Mae nhw'n cael y wefr yna. Ydyn dwi'n mynd chwarae o fferin cerdd, mae'n siŵr bod yna lot yn chi wneud. Wedi cael y profiad na fod mewn cerddorfa, yn creu'r sain anhygol yma. Lwcus. Dwi eisiau chi gyd addo wan, bod chi ddim yn taflu beth ydych chi wedi sgwennu. Cos ydych chi byth yn gwybod beth ddew ohono fo. Lle gstatlu yn steddfod Merched y Wawr, beth bynnag. A dwi jyst eisiau rhannu rhywbeth efo chi, de. Yn y nofel hon, reit, ges i'r syniad, stori hir. Mwyn gwybod be oedden ni, y bobl oedd yn byw yng Nghymru 2000 o flynyddoedd yn ôl, be oedd gennym ni fel celf, achos oedd y rhifeiniad, wrth gwrs, efo'r cerfluniau marmor hyfryd yma. Ond oedden ni yn fwy haneithol, abstract. A mi nath na rwy'n gwpl mynd fyny Cader Idris rhywbryd o ochr Tal y Llyn. A nath nhw stopio'n bicnic ac oedden nhw chwilio yn just mochath y greig ma'n meddwl, beth di hwn? Maen nhw'n darganfod darna o hen darianna, felly, 2000 blwydd oed. Celc Tal y Llyn, maen nhw'n galw nhw. Mae Rhiannon Tregaron di wneud darn pren allan o un o'r gwyneba yma. Dwi'n methu ddangos eich chi, ond dwi wedi bod yn gwneud cwrs celf ar foriau dy Sadwrn. A ges i'n ysbrydoli gan un o'r pethau yma. Felly, chi cyw na? Dwi wedi bod yn gwneud yna, lwch. Felly, beth sy'n neis ydy pan mae rhywbeth, pan ydych chi'n sgwennu, bod chi'n gallu una creu darn i'r ffidil amdano fo. Neu greu celf, achos bronze leaf di hwn. Dwi'n mor prawd o hwnna. Ond i jyst eisiau dangos eich chi. I ddangos, dyle bod fi'n aelod y Merched y Wawr. Dwi'n wedi gael ngheg gwan, mae'n 7 munud wedi. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau ac wedi teimlo'n creadigol. Dwi'n bod fi'n gofyn i Gaenor, a dwi'n falch iawn bod Gaenor wedi teithio nôl yr holl ffordd o Sir Fôn i ymuno gyda ni heno i wneud y diolchiadau. Dwi hefyd am ddiolch i ti Bethan, a dwi yn nawr obeithio, mae wedi bod yn weledigaeth sydd gyda ni os cwpl o fisoedd bellach i drefnu cyrsiau ysgrifennu creadigol. Felly, os rhai ohonoch chi heno yma sydd â diddordeb, chwiliwch eich breichiau nawr, a gobeithio gallwn ni gynnal y cwrs yma ar-lein, bod e'n hwyluso bod pawb yn medru ymuno, a falle Bethan fydde ti'n fodlon bod yn un o'r tiwtoried gyda ni. Syniad yw cael pawb i ysgogi mwy o bobl i ysgrifennu'n greadigol. Mae'n braf iawn, mae cyrsiau wedi cael eu cynnal yn y gorffennol. O ran cystadlaethau llenyddol, mae'n agos at 100% wedi cystadlu o ferched y wawr, ond mae yna 54 o ddysgwyr wedi cystadlu dyn ni leni ar gyfer yr wyl haf. Felly dwi'n mor ddiolchgar bod pawb yn fodlon rhai o gwaith mlaen, a mae'r gwaith ar y ffordd i'r beirniad dros y penwythnos. So croesi bysedd fydd yna lwyddiannau mawr yn dod. Gobeithio i rhai o'r bobl sydd yma heno.
Ond gyda hynny o eiriau, ewn ni drosglwyddo'n syth ato chi Gaenor. Wel, diolch yn fawr iawn. Ac yn gyntaf gai ymddihiro mod i ddim yma reit ar y cychwyn. O'n i yma reit gynnar, o'n i yma rhyw chwarter wedi sain. Ond arna i o bai am hynny, ar y fi stopio fo ffrind ar y ffordd yn Pen y Groes. A dyn, mi oeddwn ni hanner awr yn hwyr yn cyrraedd adre oherwydd hynny. Ond dwi wedi cael y rhan fwyaf ac wedi cael blas mawr. Diolch yn ofnadwy ti Bethan. Dwi'n methu dallt o ddynes neu'n deud bod ti'n sgwennu'n syml. Sut fedri di sgwennu'r gymaint o ystod oedran ag wyt ti a cael pob oedran fel yna i fwynhau o. Does neb byd yn syml yn hynny, nag oes? Ac o'n i'n licio'r ffordd ti'n deud bod ti'n licio lladd bobl. Dwi'n mynd cofio'r enw'r awdures wan. Ti'n meddwl y ddynes sydd yn sgwennu Shetland a Fira ar y teledu? Dwi wedi cofio henw hi. Ond roedd hi yn siarad ar y... Sori Elinor, ydych chi'n cofio hyn? Jeeves, o'n i'n gwrando pnawn ma. O, ne fo. Oedd hi'n siarad wythnosau nôl rwan, ac oedd hi yn dweud rhy fath wedi byw mewn amryw o lefydd yn Lloegr, a bob man oedd hi'n mynd, oedd hi'n sgwennu am y llefydd yna, ac oedd rhywun yn marw yn bob man gen i hi, meddwl hi, nes oedd hi bron iawn yn meddwl bod pobl ddim eisiau iddi fynd i fyw yn oedd e. A beth bynnag, wyt ti'n swnio beth yn debyg bod rhywun yn marw yn bob man gen ati. A beth bynnag, mae o'n braf bod y lyfrau di mor boblogaidd dy ddawn di i apelio i bob oedran. A sut wyt ti'n cael amser i fynd ar gwrs crefft hefyd? Dwi ddim yn gwybod yn de. Ond da iawn ti, mae'n amlwg bod gen ti ddoniau i bob cyfeiriad. Diolch yn fawr iawn i ti am heno beth bynnag. Diolch yn fawr. Diolch Gaenor, diolch Mawrth. Tegwyn. A Mawrth. Diolch yn fawr iawn. A gobeithio wneud pawb fwynhau gweddill diwrnod y llyfr, ac wrth gwrs fori mae'n diwrnod rhyngwladol y merched. Felly newch y pethau bychan, mwynhewch y diwrnod. Ac os oes rwy'n am aros mlaen i gael sgwrs nawr, mae croeso cynnes i chi wneud. A diolch i chi am y negeseuon dwi'n cael fan hyn. Mae'n negeseuon o'n chat. O'n i wrth y modd hefyd Bethan yn gweld y waith celf ti. Mae hwnna'n edrych yn barn da iawn o waith celf, os gael weid. Watcha dy hi, Bethan, fydd i'n gofyn i ti ddod i wneud cwrs crefft yn lle cwrs sgwennu na. Jane Lloyd Francis o Arthog, iasgob mae'n dda. Waw. O ti sôn am gwrs sgwennu creadigol, mae gwawr o'r hynna ma'n mynd i'r bala. O, dwi'n mynd cofio enw honno chwaith, mae hi'n awdures a di symud i fyw i Benllyn yn rhywle. Help. Mae gen i enw Mac rhywbeth i snawn. O, Claire Macintosh. Honno. A mae gwawr mae'n mwynhau efo honno'n ofnadwy, ynddi? Di. O, mae'n gret, yndi. Dwi'n methu dod o hyd i chat, so diolch yn fawr iawn i chi. A sa'n help y llais. Reit. Diolch yn fawr. Ie, yn Glyn Ceirio, gweles i chi ddwytha de, Elinor. Yn Glyn Ceiriog, dwi'n perthyn, ie. Ie, ne fo, o'n i'n meddwl bod fi'n cofio'r wyneb. Chi'n wych nes i fwynhau o'n fawr iawn. O, Diolch yn fawr iawn chi. Fe sy'n canu blywyn bach i Merched y Wawr Cynwyd wythnos diwethaf. Mae chwaer yw hwnna. o reit, da iawn. Os da. Hwyl fawr chi gyd. Ta-ra. Diolch o galon, Bethan. Diolch. Ta-ra. Ta-ra. Ta-ra.